En un mundo donde la tierra sangraba bajo las botas de los conquistadores, donde los árboles guardaban los lamentos de los olvidados, un guerrero apache llamado Kestrel caminaba entre sombras. Sus pasos, guiados por el susurro del viento, no buscaban destino, solo el latido del bosque. Pero una tarde, bajo un roble torcido, el destino lo encontró. Colgada de una cuerda, con un cartel que rezaba propiedad del hombre blanco, no tocar, una joven apenas viva desafiaba a la muerte. Su cabello rojizo caía como un incendio apagado. Su rostro magullado hablaba de una historia rota. Al cortar esa cuerda, Kestrel no solo salvaría una vida, sino que iniciaría un viaje que transformaría el dolor en un canto eterno, el silencio en idioma, la tierra en hogar. ¡Hola amigos! No olviden dejar su like y comentar desde dónde nos ven. Un abrazo y disfruten la historia. El sol se derramaba en tonos cobrizos sobre las colinas, tiñendo de fuego las hojas secas que crujían bajo los mocasines de Kestrel. Sus manos curtidas sostenían un arco con la familiaridad de una extensión de su cuerpo. Sus ojos oscuros escudriñaban cada sombra, cada rama que se movía con la brisa. No cazaba presas ni buscaba enemigos. Caminaba porque el movimiento era su forma de existir, su manera de no detenerse ante los recuerdos, su aldea quemada, su esposa e hija arrancadas por la brutalidad de los soldados blancos. Desde entonces, Kestrel era un espectro, un hombre que no hablaba, que no esperaba, que confiaba solo en la tierra y las estrellas. El aire cambió. Denso, cargado de un olor que no era sangre ni humo, sino una herida viva. Kestrel se detuvo, alerta, como si la tierra le hubiera susurrado un secreto. Avanzó con cautela, oculto tras arbustos secos, hasta que sus ojos encontraron la escena. Un roble viejo, sus ramas retorcidas como dedos ancianos, sostenía un cuerpo suspendido. Era una joven con los brazos atados por encima de la cabeza, los pies rozando apenas el suelo. Su vestido rasgado colgaba como un trapo olvidado. Alrededor de su cuello, una tabla de madera con letras toscamente grabadas, propiedad del hombre blanco, no tocar. Kestrel entendió sin leerlas en voz alta. La crueldad hablaba un idioma que conocía bien. Se acercó con pasos que no perturbaban una hoja, su cuchillo ceremonial brillando bajo el sol. No había huellas frescas ni cascos de caballos, solo el silencio opresivo de un crimen abandonado. Tocó el cuello de la joven. Su piel estaba fría, pero un pulso débil latía como un colibrí atrapado. Cortó las cuerdas con movimientos precisos, sosteniendo el cuerpo que cayó sin fuerza contra su pecho. Era ligera, demasiado ligera, como si la vida se le hubiera escapado en fragmentos. Su rostro, hinchado por los golpes, mostraba labios agrietados y párpados cerrados. Kestrel arrancó el cartel con un gesto seco, lo miró memorizando cada letra como una afrenta y lo guardó en su morral. Alzó a la joven en brazos y ascendió hacia las colinas, donde las águilas anidaban y el mundo aún guardaba rincones libres de horror. El refugio de Kestrel era una grieta en la montaña, oculta tras rocas y arbustos, un santuario donde el viento cantaba historias que los hombres blancos nunca entenderían. Depositó a la joven sobre una manta de piel de ciervo, encendió un fuego con ramas secas y se arrodilló a su lado. Mojó un paño con agua de un cuenco de barro y lo pasó por sus labios resecos, gota a gota, hasta que sus párpados temblaron. Ella susurró palabras rotas, no en inglés ni en apache, tal vez un eco de su alma aferrándose a la vida. Kestrel no preguntó nada. La observó en silencio, sus ojos como pozos profundos, sabiendo que su respiración frágil era una historia que merecía ser protegida. La joven, que más tarde se presentaría como Aurora, despertó con un sobresalto, arrastrándose contra la pared de piedra, su mirada llena de pánico. Kestrel no se movió, sentado con las piernas cruzadas, las manos sobre las rodillas, como una estatua tallada por el tiempo. No había amenaza en su postura, solo presencia. Aurora lo miró, buscando la traición que había conocido tantas veces, pero no la encontró. Encontró calma, un silencio que ofrecía. Él le tendió un cuenco con sopa de hierbas, dejándolo a medio camino, y esperó. Ella dudó, pero el hambre venció al miedo. Tomó el cuenco con manos temblorosas, bebió con avidez, y por primera vez en días sintió algo parecido a la humanidad. El vínculo comenzó sin palabras. Kestrel trazó en la tierra un ciervo de astas altas. Aurora, con dedos inseguros, dibujó un colibrí con alas abiertas. Habló de su madre, que decía que los colibríes eran almas libres, guardianes de los que protegían desde el otro lado. Él asintió tocándose el pecho como si dijera que también había perdido a alguien. No eran amigos ni salvador y salvada, sino dos almas heridas que aprendían a respirar el mismo aire sin hacerse daño. Él le talló un colibrí en madera, sus alas curvadas con devoción, y se lo ofreció. Ella lo tomó como si fuera un pedazo de su alma recuperada, diciendo que su madre creía que los colibríes sabían encontrar flores incluso en el desierto. El peligro llegó con el olor a cuero y metal.
con huellas de herraduras frescas en el barro. Si la historia te está enganchando, no olvides darle like al vídeo. 5 hombres a caballo, liderados por un capitán de ojos fríos, seguían el rastro de Aurora no como persona, sino como propiedad robada. Kestrel lo sintió en la tierra, en el viento, en los pájaros que dejaron de cantar. Desde un risco los observó, uniformes azules, rifles al hombro, una cuerda enrollada en la silla de un jinete. Su corazón latió con furia contenida, no por odio, sino por la certeza de que la historia se repetía. No quería sangre. Con astucia, lanzó piedras para desviar a un soldado joven, guiándolo hacia la niebla donde el bosque confundía los sentidos. Lo separó del grupo, dejando que el miedo y la desorientación hicieran el resto. Pero el tiempo era un filo al borde del cuello. En un claro, los disparos rompieron el aire. Una bala alcanzó el hombro de Kestrel, y el dolor lo hizo caer de rodillas. Aurora, que había sido víctima, se convirtió en protectora. Lo arrastró hasta una grieta oculta, cubierta de musgo, y allí, bajo la presión de los pasos enemigos, cosió su herida con una espina y un hilo vegetal. Cantó una melodía rota de su infancia, no para él, sino para el alma que ambos compartían. Los cazadores pasaron de largo, engañados por el bosque, pero la amenaza seguía latente. Tras una cascada, en una cueva que olía a tierra antigua, encontraron un santuario. Kestrel encendió un fuego, no para calentarse, sino para invocar protección. Murmuró palabras en su lengua, pidiendo permiso a los espíritus. Aurora besó el suelo húmedo, susurrando una oración en su idioma, pidiendo quedarse como hija de la tierra. Allí, Kestrel quemó el cartel que marcaba a Aurora como propiedad. El humo se alzó en espirales, llevando consigo la humillación. Aurora comenzó a sanar, trenzando su cabello, un gesto de fortaleza heredado de sus ancestras. Cantó melodías que brotaban de su pecho, y cada nota era un paso hacia su renacimiento. Kestrel, que había enterrado su voz tras la pérdida, empezó a hablar de nuevo, no con frases largas, sino con gestos que decían «no estás sola». Juntos tallaron en la madera, en la tierra, en el silencio, construyendo un idioma propio. El viaje los llevó al sur, a un valle rodeado de montañas púrpura donde el viento cantaba ecos antiguos. Aurora, tocando la tierra, reconoció el hogar de sus ancestros, el lugar del que hablaba su abuela antes de que la guerra dispersara a su pueblo. Kestrel clavó una estaca en el suelo, un pacto con la vida, y construyeron una choza con ramas, lianas y barro, un altar a su resistencia. Allí, Aurora sintió la vida crecer en su vientre, una semilla de esperanza que llamó Kai, comienzo de luz. Cuando nació, rodeado de colibríes que danzaban en el amanecer, el valle pareció contener el aliento. Kai era su milagro, la prueba de que el amor podía florecer en la tierra más herida. Kestrel enterró su cuchillo de guerra bajo un roble, diciendo que su nueva batalla era cuidar, no destruir. Aurora cantó al huerto, al río, al niño, y su voz se convirtió en el latido del valle. Juntos tallaron un tótem de 3 colibríes, uno por Kestrel, que guió, otro por Aurora, que renació, y el tercero por Kai, la promesa de un futuro. Kai creció con los pies descalzos, aprendiendo a tallar con su padre, a cantar con su madre, a escuchar el susurro de la tierra. En una colina, un colibrí tallado en piedra vigilaba el valle, un guardián de su historia. El Valle de los Ecos Susurrantes guardó su relato en las piedras, en las semillas, en el zumbido de las alas que nunca dejaron de volar. Un abrazo enorme. Dale like, suscríbete y mira los videos que aparecen en pantalla. Ahí te esperan más historias increíbles.